Tere, head inimesed! Täna on siis laupäev, kui me siin istume stuudios koos Egoniga. Tere, Egon Sarv jälle. Tere. Aeg-ajalt sa ilmud Saaremaale ja siis me tirime sind siia stuudiosse ka, et mis jälle mandril siis uudist on või kuskil mujal. Aga kui me nii ütleme või arvame, siis maailm käärib praegu, eks ole? Aga ma alustuseks ütleks seda, et väga suure armastusega tulen siia täna. Aha. Teie vastu, sinu vastu, kallis raadiokuulaja, Pildiraadio kuulaja. Ja ma algaks võib-olla ühe, mis inimesed on mul palunud. Nii? Ja nimelt selle audiopiibliga seoses. Aha. Ja mida inimesed nagu on mulle kirjutanud ja küsinud, et kas saaks seda audiopiiblit ka alla laadida. Ja nüüd ma olen teinud, kas ma näitan, see on audiopiibel.ee. Nüüd läks vaasti 3 E-ga. Oot, nii. Ma vaatan, kas... Näed, tuli lahti. Kas sinu asi sealt üldse meil tuleb sisse ka? Jah, seda vaatame. Mingi imelik värk on sellega küll. Panen oma arvutist. Nii, jah, ma võin ka seda panna. See on siis, mis su koduleht oli? Ongi audiopiibel.ee. Ongi nii? Jah. Aha. Väga lihtne. Nii. Ja see mõte on nagu selles, et mul siiamaani on olnud ja ka edaspidi on audiopiibel rahukoguduse lehel, aga ma olen tahtnud talle teha ka nagu täitsa oma kodu. Et ei pea minema rahukoguduse kaudu, aga sa saad minna ka nagu lihtsalt, et sul on, tahad piiblit kuulata, siis lähed audiopiibel.ee ja oledki Zoomdi kohal. Ja nüüd ma panen siia raamatuid tasapisi üles, aga ma vaatan, kas pildi ka saab. Kohe tuleb, aga jah, midagi ikka alati juhtub. Kas teil on see valguskaabel siin Saaremaal või ei ole veel? Oi, see on ammu juba. Või tuleb ma niisama irooniliselt? Jah. Natukene nokin nii, su kallal. Siukene... Jah, nii. Ja näed, seal on nüüd see, et on võimalus ka laadida oma arvutisse. Ja praegu see punane, et praegu saad kuulata kogu audiopiiblit siit, see suunab su ikkagi sinna sellesse rahukoguduse lehele. Aga nüüd all, kus on tumesinisel on Vana Testament ja valiraamat ja siis rohelise peal, et Uus Testament, valiraamat. Ja kui sealt valid nüüd raamatud, me saame kohe teisega lahti. Nii. Nüüd vahetame pildid ära, siis ma saan näidata ka. Jaa, kohe tuleb. Nii. Nii. Nüüd on õige. Jah. Nii. Et see suunab su praegu rahukoguduse lehele ja siit sa saad nagu kogu, õige, see on nüüd turvavärk, jah. Turvavärk, selle me peame maha võtma. Nii. Siin on nüüd terve nagu see praegune, eks ju. Aga, ja siin on kõik raamatud olemas. Aga siin on praegu niimoodi, et ma olen Uue Testamendil olen pannud, näete, 3 evangeeliumi on üleval ja kui sa valid siia, siis sa saad kuulata siit siis tervet evangeeliumi ja näed, siin on see väike pilvekene ja kui sa vajutad siia, siis sa saad Zoomdi, näed, tuli esimene
peatükk kohe Valteri pildiraadio raadiosse, nii et ta saab siin, kui internet ära läheb, ja vool ära läheb, siis Valter saab kuulata Mattuse evangeeliumi esimest peatükki kohe oma arvutist küünlavalge saatel. Nii et siia ma tasapisi tõstan nüüd neid raadiod või neid raamatuid üle. Ma alustasin siis Uue Testamendiga, tõstan need siit üle ja Uus Testament on valmis, siis ma tõstan siia ka Vana Testamendi raamatud. Ja siis on audiopiibil täitsa oma kodu. Halleluuja. Nii, aga kes loeb? Sina või? Kelle hääl seal on? AI. Ongi, jah? Ei ole. Mina lugesin, jah. Vaata, ega AI on... AI võib lugeda küll, eks? Võib, jah. Ja tead, kus ta loeb või? Noh? Inimesed tavaliselt teavad, kus ta loeb. See on see Google Mapsis. 500 meetri pärast keera vasakule. Näiteks, jah. 400 meetri pärast keera paremale. See selleks, naljaks. Aga inimene tahab ikka inimest, eks ju. Nii et kes tahab AI-d kuulata, ma ei tea, võib-olla on sellised võimalused olemas, aga kes tahab siis... AI-ga on igasuguseid võimalusi olemas. Et ma ei tea, kui sa juhtusid äkki nägema seda konverentsi, mis Soomes toimus, Rodney Howard Browni konverents. Seal ta tegi ühe triki AI-ga. Ta ütles, et AI-ga tuleb osata ringi käia, et tavaliselt tal on omadus valetada, aga teda on võimalik panna ka meelt parandama, et ta ka piiblis, ta näitas seal ka, kuidas ta on nagu mõnikord, kui inimesed küsivad AI käest seal piibli tekste ja mis iganes on ju, või õpetuslikke asju, et siis sealt tuleb valeõpetust ja ta ütles, et ta on sinna püüdnud sisse panna nagu normaalset piibliõpetust ka. Vaata, kõik inimesed, see on ju, ta on inimeste igapäevasesse ellu juba tunginud igatepidi. Osadel. Jaa. AI ei ole Jumal. Ei ole muidugi Jumal. Ja tegelikult ma ütlen seda ka, et AI ei ole mingi AI. Ta ei ole tehisintellekt. Ta ei ole intellekt, jah. Ta ei ole intellekt. See jääb sulle mulje, et ta mõtleb ja räägib. Tegelikult ainukene, mida ta oskab teha, on see, et ta otsib infot, eks ju. Ja ta paneb ülikiiresti kokku sõnu. Aga ta ei mõtle nende sõnade taga olevat sisu nagu. Ei, no see on, ta ei see ole on masin. Ja ta ei ole Jumal, eks ju. Ta ei ole selles mõttes, et mõni põlgab seda, et näe, vaata, ta naera, valetab, on ju. Tegelikult AI, nimetame teda AI-ks, ta võimendab, kui sa oskad teda kasutada, sa saad paljud asjad nagu palju kiiremini tehtud, eks ju. Aga kui sa ei oska teda kasutada ja sa otsid mingit infot, siis tema ta võimendab, kui see info, mida ta saab, on vale, siis ta võimendab valet, ta võimendab keskpärasust, ta võimendab kõike seda, ja ta paneb sulle ülikiiresti selle asja kokku, aga tema ei oska mõelda seda. No loomulikult. Ei, see peaks igale normaalsele inimesele. Aga ei saa ka öelda nagu niimoodi, et see on täitsa vale, et ärge üldse kasutage või niimoodi seepärast, et on asju. Ma nagu ütleme niimoodi, et kui sa tahad piiblit õppida AI-ga, siis ma ei tea, kui hea mõte see on. Minu arust on Jumala sõna võiks õppida nagu Jumalaga koos. Jumala endaga koos. Ja püha vaim peaks olema see, kes sind õpetab. Piibel ütleb, et see nüüd ei ole vaja, et vend õpetab venda, vaid võidmine õpetab, eks ju. Piiblis on selline sall. Nii ütleb. Nii, et aga nüüd, kui sa tahad, et AI sind õpetaks, siis sa lähed nagu väga selles mõttes ohtlikule territooriumile, sest tema ei kontrolli enam seda,
mida ta sulle ette söödab. Ta alla on väike peenike kiri, et kontrolli ise üle, et see ei pruugi olla õige, mis ma sulle räägin, on ju. Et Jumala sõna võiks ikkagi lugeda niimoodi, et sa loed seda siit ja siis palvetad, et Jumala püha vaim sulle seda seletaks. See on nagu see viis. Jah, seda küll. Sa rääkisid, et sul on see audiopiibel. Et sina loed siis seda sisse, jah? No see on minu sisse loetud, jah. Nii. Vaata, piiblit on siin aegade jooksul erinevaid inimesed sisse lugenud, eks ole, siin on olnud siis ka selliseid päris mitmeid, ütleme 24/7 loetakse piiblit, Olevist oli vist, kes selle lahti tegi kunagi. Meil raadios käib see esimene Olevistest sisse loetud piibel, selline nagu piibli avalik lugemine. Siis selliseid asju on olnud Rakveres minu arust kunagi. Viljandi tegi paar aastat tagasi. Tegi, jah? Jah. Võttis videosse, on ju. Aga vaata, selle probleem on nagu see, et ma ei tea, kuidas see on nagu üles ehitatud, aga kui ma üldse hakkasin seda audiopiiblit tegema, siis see mõte oli nagu see, ma ei tea, 5 või 6 aastat tagasi, kunas ma hakkasin seda tegema, oli niimoodi, et mul ei olnud tol ajal ei olnud nõudepesumasinat. Ja pere oli suur ja mul oli, ja siis ma pesin sageli, mul läks nagu, ma ei teinud niimoodi, et kogusime need nõude sinna kraanikaussi need asjad, eks ju. Ja siis võtsin ühe raksakaga ja ma pesin ära, aga mulle meeldis see. Ja tead, selles mõttes ma olen selle Bill Gatesiga sarnane. Bill Gatesile meeldib nõusid pesta. Kus sa seda võtsid? Olen kuulnud, jaa, ta on rääkinud. Et kui meil on mingi ühine sarnasus, siis see on see, et meile meeldib nõusid pesta, on ju. Jah. Ja mulle ka meeldis. Ja siis mul oli kraanikausi täis nõusid ja mul läks umbes tund aega selle peale, on ju. Nii. Ja siis on niimoodi, aga ma palvetasin ja mulle meeldis, et ma tahtsin, et ma kuulaks Jumala sõna. Ja siis ma võtsin interneti lahti, tol ajal oli mul nutitelefon. Ma näitan jälle teile maikuust alates. Mul on nuputelefon ja ausalt öelda, nüüd ma olen ära harjunud, mitte on siis juuni, juuli, august, september, oktoober, november ja nüüd on detsember, 6 kuud, pool aastat on ju. Pool aastat ja ma olen ära harjunud nuputelefoniga ja ei taha tagasi. Toho. Ei taha tagasi sellesse olisesse. Sõnumit saab ju saata sinna. Sõnumit saab saata, helistada saab, eks ju. Jah. Ja väga mõnus on, ma ütlen, et mu elu on nagu usklikuna, ma tunnen, et vaimse inimesena mu elu on nagu palju parem. Tänu ühele sellele väiksele asjale, eks ju. Ja ma naudin seda. Aga see ei tähenda, et sina pead seda tegema. Lihtsalt mina naudin seda. Mina ütlen seda, et minul on just tänu sellele elu palju parem. Halleluuja. Sest ma saan kõik asju selle kaudu teha. Aga vaata, meil on erinevad rollid ka, on ju. Nii. Ja siis nüüd, tollal oli mul nagu see nutitelefon ja siis ma mõtlesin, et ma tahaks kuulata, et sel ajal, kui ma nagu nõusid pesen, et ma tahaks kuulata Jumala sõna. Ja siis ma otsisin internetist ja ainukene, mille ma leidsin eesti keelse, oli see Jehova tunnistajate ta ei olnud ka terve piibel, aga tal oli see sisse loetud. Aga seal on näitlejatega veel niimoodi, nagu ameeriklased teevad, et üks näitleja loeb Jeesust ja teine loeb Maariat ja siis Laatsarust ja tead kõik niimoodi on ju. Et üks ütleb jämeda häälega, teine naise häälega ja kõik niimoodi, selline ilus niimoodi. Aga mul ei olnud sellist nagu esiteks ma ei tahtnud seda Jehova tunnistajate asja lugeda, kuulata. Ja teiseks, ja siis ma otsisin edasi ja mul ei on nagu, ma ei leidnudki sealt midagi muud kui need
ütleme, raadiosaated, kus seletatakse Jumala sõna lahti. Ütleme, et sul on mingisugune lõigukene ja siis keegi pastor siis räägib, mida see nagu tähendab. Koos kommentaaridega. Aga ma ei tahtnud kommentaaridega. Ma tahtsin, et Jumal mulle ise räägiks. Nii. Mitte, et see pastor või too pastor räägib, vaid et Jumal ise räägiks. Ma tahtsin nagu ainult puhtalt Jumala sõna. Ja ma ei leidnudki seda. Ja siis ma mõtlesin, et kui ei ole, ma teen ise, on ja. Ja siis lugesin raamatute kaupa, lugesin selle sisse, pani ja siis ma mõtlesin, et aga miks ma selle ainda omale teen, et võib-olla on teisi veel, kes tahavad, eks ju. Ja siis ma panin üles selle ja niimoodi ta sündiski see audiopiibel, eks ju. Ja seal on kirjas ka rahukoguduse lehel, mis kuupäeval see valmis sai. Ja siis ma mõtlesin, et sellel audiopiiblil oleks vaja nagu oma kodu. Vaata, nii nagu Taavet ütles, et Jumalale, et Jumal, et mina elan ilusas kodus, on ja, aga sinul ei olegi nagu, elad siin telgis, eks ju. Ja siis ma mõtlesin ka, et audiopiibel elab nagu rahukoguduse telgis, et tal oleks ka vaja oma kodu. Ja siis ma tegin selle audiopiibli veebilehe ja nüüd panen sinna need raamatud ülesse ja kuulajate palvel siis. Paljudel on niimoodi, et mõned inimesed on haigevoodis, eks ju. Neil ei ole interneti võimalust sellist niimoodi, ütleme niimoodi nagu sinul, et nutitelefonis teed lahti ja kõik niimoodi. Ja siis väga nagu südamlikud palved, et kas saaks niimoodi, et me saaks selle nagu oma arvutisse laadida. Ja siis ma tegin selle PDF-i või tähendab allalaadimise võimalusega. Nii. Ja sinu hääl on siis... Kas see ei sobi või? Ei. Siis peaks siin saates ka hääle ära muutma. Sinul, et see on siis Egoni hääl on Jumala hääl, on ju, kui sa kuuled seda. Kuule, piibel ütleb ka, et kuulake sarve häält. Just. See on nüüd nali natukene, aga... Jah, nii on, et see on siis... Ongi sul nagu uus koduleht või uus leht nagu? Jah. Korda veel üle, mis see oli? audiopiibel.ee. Väga lihtne. Easy peasy, jah. Jaa, audiopiibel.ee. Ja sealt saab omale siis alla tõmmata, on ju. Ja siis, kas või telefoni panna või... Üks ta kõik kuhu. Või kuhu iganes. Ja ma loen seal, ma ei tee mingit ilu, eks ju, kes on juba kuulanud, siis ma mingit ilu ei tee. Mu mõte oli nagu lugeda seda piiblit niimoodi sisse, nagu ma loeks teda kantslis kogudusele. Enne, ütleme näiteks, enne jutlustamist loed mingisuguse lõigu, et ma ei hakka seal eriliselt nagu, et see ütles nüüd nii ja tead kõik nii naamoodi. Vaatan, piiblit on pandud lugema mõnikord ka mõni näitleja näiteks. Aga kui sa tead seda näitlejat ja millist elu ta elab, eks ole, siis selline... ei pane nagu kuulama. Vaata, selle kohta on hea näide, tõesti sünninud lugu oli, kas see oli Ameerikas või, oli deklameerimise võistlus. See on see ilu lugemine või? Oli deklameerimise võistlus ja on see sõna deklameerima või? On. Ja deklameerimisvõistlus ja siis need võistlejad olid ja siis kes kui ilusasti mingisugust asja luges, on ja. Ja nüüd üks näitleja siis, kes oli seal võitja, noor mees võitis ära selle võistluse ja siis ta väga kaunisti mingisuguse teksti nagu seal siis deklameeris ette seal rahva ees, publiku ees ja siis kas kuidagi oli niimoodi, et rahvas võis öelda, et loe meile midagi ette, mingisuguse näite, eks ju. Et loe meile see asi või loe meile teine asi. Ja seal publiku ees, seal saali, küllalt ees istus üks vana pastor. Üks vana pastor. Ja ütles, et mul on sulle ettepanek, on ju. Ta küsis, mis sa tahad, et ma loen? Deklameeri mulle psalm 23.
ja see noor mees, võitja, jäi mõttesse ja ütles siis niimoodi, et ta polnud usklik, on ju. Ja ütles niimoodi, et okei, ma olen nõus, aga ühel tingimusel, kui sa loed ka. Ja pastor ütles, et ma olen nõus, on ju. Ja siis oli niimoodi, et see noormees nüüd võttis selle teksti, see psalm 23, ja hakkas seda siis väga ilmekalt lugema, eks ju. Et Jehova on mu karjane, mul pole millestki puudust, haljale aasale paneb ta mind lebama, hingamise veele saadab ta mind, aga ta pani sinna sellesse psalm 23 pani kogu oma näitlemisoskuse. Ja siis kui inimesed plaksutasid, väga ilus oli kõik niimoodi, ja siis ütles, et nii, pastor, nüüd sinu kord on ju. Ja siis tuli pastor sinna ette, vanamees, eks ju, ja siis ta luges selle psalm 23 peast ette on ju, ja kõik nutsid. Sest vaata, sa ei saa deklameerimisse panna sisse elu. Elu ennast. Aga selle pastori jaoks see psalm 23 oli elu. Ja elu on nii palju suurem kui näitlemine. Ja vaata, see ongi see, et kui ma lugesin psalm 23 audiopiiblit, lugesin sisse, siis mu mõte ei olnud nagu näidelda. Mu mõte oli see, et mu armastus Jumala vastu ja minu kui uskliku elu. Ma panin selle sinna sisse. Aga näitlemist sa sealt ei leia. Kui sa tahad näitlemist, siis ei, seda seal ei ole. Jah, kuskil ma mäletan, kas mingit filmi tõlkis ka mingisugune näitleja. Kas see oli kunagi Jeesuse filmi või mingit sellist asja. Ja teades selle, mis see näitleja tegelikult nagu asjast arvab, tal on selline hääl on juba selline, et vaata, siis sa ei jaksa seda kuulata. No. Tegelikult vaata, Jumal on andnud väga erilisi ande, väga erilisi hääle kõlasid. Me mäletame näiteks Eesti filmi näitlejatest Aarne Ükskülal väga huvitav hääl oli, on ju. Ja Jumal on andnud erineva tämbriga, kes on nagu vaatad peale, ta on juba nagu välimuselt naljakas, hakkad juba naerma, on ju. Aga see küsimus on, et kus selle inimese süda on, eks ju, kuidas ta seda oma elu elab ja vaata, miks Jeesus oli nagu variseride peale väga tige, oli see, et ka nad rääkisid nagu õigeid sõnu. Ta ütles isegi oma jüngritele, et niimoodi nad nagu räägivad, niimoodi tehke, aga ärge tehke nii, nagu nad eladu. Kuidagi mingi selline mõte oli. Ja. Et vaata, ta ütles ka, et te lubjatud auad on ja, et te väljast poolt võõpate ennast valgeks ja ilusaks ja kõik nii, aga seest olete täis seda surma ja rüüstet ja neid surnuluid, eks ju. Et see mõte on nagu see, et see, kuidas me elame, päriselt elame, siis kui mitte keegi sind ei näe. Nii? See tegelikult avaldub, võib-olla sa suudad nagu selle ära varjata inimeste eest, aga esiteks sa ei suuda nagu Jumala eest seda ära varjata. Ja teiseks on see, et see elu, mida sa elad, annab või võtab ära kaalu nendelt sõnadelt, millelt sa räägid. Ja kui sa nüüd pastorina, näiteks inimene, kes on kõnepuldis, on ja õpetab teisi, jutlustab kogudusele, et niimoodi peab elama ja nii sa pead elama ja olema ja kõik niimoodi. Ja su oma elu on nagu kaoses ja uppis, on ja. Siis nendel sõnadel ei ole kaalu. Jah, seda küll. Aga on küllalt, kui sa ikka hästi ilusti oskad rääkida ja elusaid sõnu tuua, siis sul leidub ikka terve suur
saatjaskond või kes sind ikka kuulata tahavad, et elu on näidanud seda isegi Eestis nii. Ikka. On ju? Jah. Su elu olgu milline tahes. Et vaheta naisi või tee mis tahes, on ju, kui sul jutt on nagu ilus, jah. Siis võid ära lollitada, eks ju. Rahva võid ära lollitada. Aga vaata, see, et sul on saatjaskond, see ei loe mitte midagi. Fännklubi ütleme nii, jah. Jah, aga see fännklubi on sul selles nähtavas maailmas, on ju. Just. Nüüd, Jeesus rääkis tõde, kus ta läks? Ristipuule. Palju tal seal ristipuul pärast neid saatjaid oli, mõned naised olid, eks ju. Jeesus ütles Johannesele, et Peetrus oli Jeesuse salanud, ütles, mina seda meest ei tunne, Anja. Teised olid põgenenud, Johannes oli seal, Jeesus ütles ristile, et Jeesus, see on sinu ema. Või see, Johannes, see on sinu ema ja emale, et näe, vaata, see on sinu poeg, on ju. Tal ei olnud seal enam eriti palju neid inimesi, kes ta risti juures oli. Aga ta rääkis tõde. Ja nii see elu on, et tegelikult see, et sa ilusaid sõnu räägid, see ei tähenda nagu, et sa õiget asja räägid. Ja see, kui sul on suur saatjaskond, ei tähenda, et sa õiget asja teed. Ma ütlen, et sõnad võivad ikka olla õiged, on ju, sellised ilusad ja ütleme, kuidas kui inimene oskab ilusasti rääkida ja need, ega see ei tarvitse nagu iseenesest ka vale jutt olla, on ju. Aga see taust, mis seal taga on, inimese elu on ju, see on hoopis midagi muud. Et nii saab ka. Selles elus laveerida saab ikka, jah. Aga vaata, me ikkagi lõpuks elame koos Jumalaga. Ja Jeesus ütleb, vaata, sa alustasid seda saadet, et selles maailmas, kuidas sa väljendasid, et käriseb või... ühesõnaga, pinged on suured, on ju. Pinged on suured. Ja tegelikult ma kujutan ette, et vaata, sina ja mina, me elame ja raadiokuula ka enamik, elame koos Jumalaga. Ja sa toetud Jumalale, sa ei ole üksinda nagu. Aga kui sa oleksid, ma olen vahest mõelnud, et kui ma oleks nagu ilma Jumalata, siis tegelikult, kui raske mul oleks selles maailmas praegu elada, on ju. Ühelt poolt nagu nagu ööpäev läbi 24/7 pommitatakse sind, ähvardatakse sind sõjaga, on ju, et kohe Venemaa tuleb ja tahab ära vallutada ja kõik niimoodi. Samal ajal on niimoodi, et sinu vabadusi, igasuguseid õiguseid ja vabadusi piiratakse, hinnad lähevad kallimaks, eks ju, raha antakse kõik Ukrainasse, samal ajal see kaotus on seal, eks ju, siis on korruptsioon, see raha on ära varastatud, eks ju, siis on meil omal lähevad hinnad kallimaks, kõik nagu tõuseb, sul läheb elu niimoodi ja inimesed nagu, see surve sinule nagu kasvab, on ju. Ja pinge ja siis on veel see, et tuleb see 2030 aasta järjest läheneb, kus sul ei ole midagi ja sa oled õnnelik, eks ju. Ja liigubki selles suunas. Ja liigub selles suunas, eks ju. Ja siis sa püüad oma elu nagu ehitada ja kõik niimoodi, aga sult võetakse nagu kõik ära, eks ju. Ja nüüd, kui sa oled ilma Jumalata... õnnestub see, jah. Jah. Mina ei usu, et see õnnestub. Ma loodan ka. Jah, aga kui sul ei ole nagu Jumalat, siis sul ei ole nagu selles tunneli otsas jääb see valgus nagu järjest väiksemaks. Aga kui ma elan koos Jumalaga, siis esiteks see piibel, Jumala sõna üldse ei garanteeri mulle, Jumal ei ole mulle kuskilt garanteerinud, et ma annan sulle siin maailmas ilusa elu ja mõnusa elu. Ta ütleb, et ma annan sulle seal ilusa elu. Seal ei ole sõdasid, seal ei ole nälga, seal ei ole kurja, seal ei ole seda, mis see on see vaktsiine on ja näiteks, jah. Ja seal ei ole, seal on maailm, mis on nagu täiuslik. Aga siin selles maailmas ma kutsun sind elama tänu sellele, et tead, sul on terve elu, on ja.
ja sul on terve elu seal ja see on igavene, siis selle siin maapealse elu ära ela enda jaoks, ela teiste inimeste heaks. Nii nagu sa, Valter, teed, ööd ja päevad paned siin, ega sa teed seda nagu see raadiotöö, sa teed seda nagu teiste inimeste heaks. Kõik kiidavad sind, eks ju. Nalja teed. No. Võib-olla kõik ei kiida, mõni, ütleme 100 inimesest üks võib-olla kiristab hambaid või kritiseerib või midagi. Aga valdavas enamikus inimesed usklikud nagu väga nagu on tänulikud selle töö eest, mis sa teed, eks ju. Aga see on igaüks nagu oma koha peal teiste inimeste heaks. Mina ei oska seda raadiotööd teha. Aga ma tegin selle audiopiibli, eks ju. Algselt ma tegin nagu selle isiklikult, et kui ma nõusid pesen või kartuleid koorin, et ma kuulan piiblit. Ma tegin selle nagu, pärast panin üles, et see oleks nagu teiste inimeste jaoks. Ja Jumal kutsub meid elama teiste inimeste heaks. Ja ta ütleb, et ärge koguge omale varandusi siia maa peale, kus koi ja rooste rikuvad. Jumala sõna ütleb, teilt võetakse see ära. Koi sööb selle ära, rooste rikub selle ära, röövlid murravad sisse, võtavad selle ära, aga sa ära üldse kogugi siia. Sa kogu seda sinna. Jah. Indoneesias ma mäletan, ma sõitsin mootorrattaga tänaval ja seal oli nii huvitav. Moslemitel suur see billboard, nagu see suur reklaamtahvel ristmiku peal. Ja peal on kirjas, et tahad osta omale maja taevasse. Tahad omale maja taevasse ja maja pilt niimoodi, pilve peal. Nii? Ja see all oli see tekst, et ja oligi suurelt oli kirjas, et tahad omale maja taevasse. Ja all oli niimoodi täpselt nagu piiblis põhimõtteliselt, tee head teistele inimestele. Aga see oli nagu islami värk, moslemite värk. Jah. Oled sa näinud kristlaste hulgas Eestis näiteks sellist plakatit, et keegi usklik paneb sildi üles tänava peale, ostab näiteks reklaami ja paneb sinna üles näiteks, et tahad maja taevasse või vara taevasse, tee head teistele inimestele. Täiesti Jumala sõna järgi, Jeesuse Mattuse evangeeliumi selle mäejutluses. Nii? Aga see ongi see kutse, mis meile nagu siin selles elus on antud. Ei ole see, et ma tahan sind õnnistada, et sul siin hästi läheks. Selles mõttes, et sa võiksid nagu elu nautida, et palmisaar ja päike paistab ja jood kõrrega mingit kokteili ja sel ajal, kui maailm on nagu kaoses, sõjad, kannatused, eks ju. Lapsed on orjuses, seksi orjuses, kellel lõigatakse kellad, viled maha, on ja. Jah, hirmsad asju juhtub üldiselt. Aga on ka head asja ka, nagu ma olen aru saanud. Et mõnes kohas isegi on sellised suured ärkamised. Tallinnas oli? Tallinnas oli mingi... Oli ärkamine? Ma ei tea, kes seal ärkasid. Ärkame koos või mis seal oli? See oli, jah. No, see oli, jah. Ärkasid? Me kogu aeg ärkame siin pidevalt, jah. Ei, aga vaata, ma näitan sulle ühte sellist asja, mis on nagu vist, nüüd ma panin siin vist midagi metsa, ei olnud, et on selliseid kohti küll, kus nagu midagi head ka toimub. Et kas see tuli mul nüüd ette siin? Nii. Näe, vaata, kus on nagu tohutud rahvahulgad koos, eks ole. Et toimub erinevaid asju maailmas. See nüüd toimub praegusel ajal. Nähtavasti keegi jagas siin. Et vaata, millised tohutud rahvahulgad ka erinevates riikides. Aga kus see on? See on Indoneesia või? Kuskil... Tähendab, ma arvan, et see ei ole Indoneesia, aga need inimesed tundusid, ma siin neid lähedalt neid naisi nägin, siis kohe tundusid sarnased neile nagu. No jah.
aga tead, ma ütlen sulle seda ka, näe, vaata, siin tundub nagu täpselt nagu see lõpp tunduks nagu et see. Ongi kuskil, jah. Äkki mõni islamimaa või? Tont seda teab. Jah. Aga vaata, see võib jätta ka nagu, on islamimaa ja küllaltki leebe islamimaa. Ja. See võib olla Indoneesia. Mul on, need naised on nii indoneeslaste moodi. On, jah. Ja teiseks on see, et osadel on rätid peas ja osadel on juuksed katmata. See tähendab seda, et see islamiriik on küllaltki leebe islam. Kristlased käivad ilma rättideta, eks ju. Ja moslemid on rättidega, aga neil on nagu see islam on küllaltki leebe, see õpetus, sest vaata, võta telefon, äkki jumal helistab. Ütleb, et Valter, mis sa patrad seal? Ei, siin on kellelgi mingi probleem. Vaata, need, kui on range sellega, siis sa oled mustas, eks ju. No naised on mustad. Ja, silmaklapid ja silmaaugud või ei ole üldse enam silmaauke, on ju. Üleni vaata, kui must. Sina olid Indoneesias, kuidas seal oli? Seal oli leebe. Aga Indoneesia on niimoodi, et provintsiti on erinev. Näiteks Aceh'i provints, mis on Sumatra saar on niisuguse kujuga, on ju. Ja siin üleval on Aceh'i provints, see on nagu väga range. Ja juba ka siis, kui mina olin, siis imporditi sisse saudide juurest neid, neil ei ole mitte rabid, aga kes nad on, imaamid. No kes õpetavad, nagu meil pastorid on, ja. Meil on piibliõpetajad, neil õpetavad Koraani ja vaata, nad käisid järjest rohkem, inimesed said käia, raha oli niimoodi, siis elu läks paremaks, järjest rohkem käidi siis saudide juures seda õppimas ja nad käisid ju Mekas, eks ju. Ja siis sa tuled tagasi ja sa tood sealt seda kultuuri kaasa. Ja kuigi Indoneesias olev islam on nagu tänavapildis on küllaltki selline leebe, naised on niisugustes ilusates värvilistes nendes ja kristlastel ei ole üldse midagi peas ja niimoodi, siis järjest rohkem oli näha, et kui tuli see Saudi Araabiast rangem islam sisse, siis järjest rohkem just eriti viimastel aastatel, kui me seal olime, näiteks kaubanduskeskuses sa näed, mida me esimestel aastatel praktiliselt üldse ei näinud, et mees ja naine lähevad nagu poodi süüa ostma ja naine on nagu üleni mustas juba. Mida seal varem nagu üldse ei näinud. Siis lõpus hakkasime juba, see oli ka 10 aastat tagasi, eks ju, aga lõpus hakkasime nagu juba nagu sagedamini nägema, et seda radikaalset islami tuli nagu rohkem sisse. Sa rääkisid, see oli Sumatra saar, eks ole? Sumatra Aceh'i provints on kõige... Kas see ei ole see sama saar, kus oli see suur ärkamine? Indoneesia ärkamine? Ei olnud. See, kus Meltari oli, tema oli Timoril. Timor, jah. Ja Timori saar on pooleks jagatud ja Timoril, Ida-Timor sai iseseisvaks riigiks. Aga nad virelevad seal, seepärast, et kui su kõik ümber olevad saared on sisuliselt nagu Indoneesia, on ja? Ja sa oled selle Indoneesiast nagu lahku löönud ja sa oled aga vaenus, siis kellega sa kaubavahetus teed või kus sa üldse midagi ostad, on ja? Tähendab, see saar, millest oli see raamat kirjutatud, on ju? Jah, et, nagu Tuulis Pask. Täpselt, jah. Et see saar on nüüd nagu pooleks siis, jah? Ja Timori saar on niimoodi, et üks pool on nagu Indoneesia pool ja teine pool lõi lahku sinna. Miks? Täpselt nii nagu, vaata, Indoneesia on nagu mõnes mõttes ta on nagu Jugoslaavia oli või nagu Nõukogude Liit oli, on ja, et erinevate hõimude ühine riik. Ja ütleme, ma nüüd ei mäleta enam nii hästi, aga näiteks Jaava saar
Java saar ei ole nii väga suur saar, võib-olla 1000 kilomeetrit on ühest otsast. Ta on ka säkene kitsas niimoodi, säkene nagu see seljafilee või niisugune. Ja nüüd sellise kujuga. Ja Jakarta on ühes otsas ja päris teises otsas ei ole, on Semarangi linn, aga Surabaya on täitsa lõpus. Ta kuskil 1000, võib-olla 1000 või peale natukese tuleb niimoodi, eks ju. Semarang on teise poole peal ja see on 500 kilomeetrit Jakartast. Ja siis ja nüüd selle saare peal on nagu palju nagu hõimusid ja näiteks Sunda, mis on Jakarta poole peal, Sunda, seal on mitmeid hõimusid, aga Sunda on minu arust, kas oli 40 miljonit inimest või oli Java hõim oli vist veel või ma enam ei mäleta. Üks hõim oli 80 miljonit, see on Saksamaa rahvaarv, on ju. Teine on 40 miljonit, see on nagu, ütleme, Ukrainas oli enne sõda 40 miljonit, on ju. Ja neil ei ole oma riiki. Seal üle mere Kalimantani saarel, seal on näiteks Dajakid. Dajakidel on 5 miljonit, see on nagu Soome rahvaarv. Seal on nagu suured hõimud, lisaks Paapuad ja kõik need, eks ju. Ja Timoril seal, Ida-Timor ja niimoodi. Ja neid hõime on nagu palju. Ja igal hõimul on oma kultuur, igal hõimul on oma keel ja sul on nagu hõimud, kus on nagu rahvaarv on 40 miljonit, 80 miljonit ja sul ei ole oma riiki. Ja kujutate, Eesti on nagu eestlasi pole nagu kärbsekaka on ja pisikene sekene. Ja meil on oma riik. Noh, me oleme selle vabaduse ära andnud, on ju. Ühe lipu alt tulime ja teise lipu all läksime, eks ju. Üürike aeg oli nagu vabadust ka vahepeal. Praegu on Eestil hoopis mingi teine lipp, on sinine ja kollane igal pool, et nagu polegi Eesti. Ja, see ka veel, eks. Polegi enam. Eestlased veel järjepidevalt hoiavad seda üleval, teistes riikides on see ammu maha võetud, on ju. Noh, ütleme, meie riigi asutustel on hoopis teine lipp praegu juba. Ja. Ei ole sinimustvalge, et ma ei saa aru, mis riigis me praegu elame. Ma tean ka, Viljandi linnavalitsusel on sinikollased lipud üleval. On, jah. No võt, me oleme mingi riigi oblastus. Me oleme teise riigi all ja sinna läheb meie raha ka, eks ju. No jah. Eesti riigi raha ja rahva raha ja kõik nii. Ja siis aga ikkagi nagu me oleme nagu nii väike riik, nii väike rahvas ja Jumal on meid õnnistanud, et meil on oma riik, eks ju. Meil on veel oma valitsus. Meil oli isegi oma raha. Meil oli isegi oma raha kunagi, oma valitsus, kes tegi otsuseid praegu näiteks ei saa enam niimoodi, on ju. Pead tegema nii, nagu sulle öeldakse, varem öeldi nii, nagu ühelt poolt linnast, nüüd kui teiselt poolt linnast, eks ju. Aga seal on, ja nüüd seal on suured hõimud, Saksamaa rahvaarv on ju, sellise mastaabiga hõimud, neil pole oma riiki, aga neil on oma keel ja nüüd terve saarestiku peale, 17 000 saart on ju, terve saarestiku peale nad on nagu teinud ja nagu, et meil on üks riik. 33 provintsi, meil on üks riik, üks valitsus ja siis Indoneesia keel on siis selline keel, et nagu üle riigikeel. Et iga hõim räägib nagu oma keelt, noh, ütleme nagu meil on Võrus, on ju. Et Võrus on võru keel, mulkidel on mulgi keel, on ju. Ja saarlastel on vist ka mingisugune... No need on murrangud. Ja, nii. Meil on öötäht siin natuke teistmoodi. Ja. Mul just laps tee peal küsis, kui meile siia tulime, et kas Saaremaa kooliõpikutes on õ-tähe asemel öötäht. On va? Ei ole. Ja. Aga siis kaob ära see järjest, on ju, kui lapsed õpivad õ-tähega. Ei, ma olen isegi kuulnud, ma ei tea, kuidas minul selle öötähega on, aga ma olen kuulnud ikka noori inimesi, kellel on ikka tugevalt see Saaremaa keel veel sees. Jah, et oleneb, kuidas
kusagil. Ja. Aga ja vaata nüüd see... Aga need on, see ei ole mitte keel, aga see on murded. Murded. Aga seal nad võivad olla murded, aga neil on ka hõimudel on nagu oma keeled, on ju. Nagu vaata, kui sul on 80 miljoniline hõim või 40 miljoniline hõim, eks ju. Tal on ikka oma keel. Ja siis see... Ja riigikeel on indoneesia keel. Aga see on see, mida koolis õpetatakse. Ja nüüd iga hõim oskab nagu oma keelt ja siis oskab seda riigikeelt. Ja vaata nüüd see Ida-Timor ei tahtnud olla selle keskvalitsuse all, nii nagu Eesti ei tahtnud olla keskvalitsuse all. Just. Ja ütles, et goodbye, me lähme. Jah, sellest räägime kohe veel edasi Pildiraadios. Meie raadiokanali me keerame nüüd nii-öelda raadio peale, et sealt tuleb Olemiste tund. Muidu mõned saavad jälle meie peale pahaseks, et miks te seda ei lase. Siis see tuleb, aga sina jutlusta nüüd edasi, ma panen selle raadio siis teistpidi käima. Oota, aga millest ma rääkima peaksin? Seesama Timori värk. Või kohe lähme edasi, aga sa võid siin praegu inimesi lohutada. Jah. Aga see, vaata selle Timoriga oligi ja siis see Timor otsustas täpselt nii nagu Eesti, et me ei taha elada keskvalitsuse all, et me lähme nüüd saame iseseisvaks ja nad saavutasid selle iseseisvuse. Aga see probleem oli see, et nüüd nad läksid selle Indoneesia riigiga, kus nad lahku lõid, läksid tülli. Nii nagu Eesti läks tülli siis Nõukogude Liiduga, kui ta lahku lõi, eks ju. Aga nüüd see häda on see, et kui siin on nagu Indoneesia saarestik ja sina oled nagu siin vahel, vaata meil on niimoodi, et põhjas on Soome ja siis on Rootsi ja siis on Läti ja sul on kellega kaubavahetus teha, eks ju. Siis neil nagu sisuliselt nagu ei ole mitte kedagi kõrval, kõik on ümber, ongi nagu Indoneesia, kellega sa oled tülis. Ja kui suur see rahvaarv oli, kes nüüd eraldus? Seda ma ei mäleta. Varem... Ikka vägevalt ju, ikka 40 miljonit. Ei. Ei ole? Seal võib olla mõned miljonid või ma ei tea, kui palju. Võib-olla nii palju ei ole. Ja, kes tegid oma riigi ja nad said pool saart, on ju. Pool saart sellest Timori saarest. Nii palju, kui ma ei mäletan. Sellepärast öeldakse Ida-Timor, on ju. Jah, aga kas seal on nagu kristlased või kes? Või kelle alla see kuulub, milline usk seal on? Ma ikkagi pakun, et need on moslemid. Aga ma võin eksida. Ma ütlen, et sellest ma ei ole nagu nii palju aastaid ei ole selle teemaga tegelenud. Ma lugesin ka see, mis Timori ärkamine, see oli nagu võimas, see, mis nüüd see Timori saare... See oli ikkagi päris, on ju see raamat, mis me oleme lugenud. Et see oli ikka ja päris. See Meltari, mina nagu suhtlesin tema noorema vennaga. Nii? Ja ma suhtlesin selle naisterahvaga, kes see Meltari, kui ta sealt Ameerikast koju tuli, siis ta tuli alati nad olid kas sugulased või Medani linnas. Me käisime külas sellel perel. Isegi? Jaa. See Meltari elas nende juures minu arust. Aga nüüd on jälle niimoodi, et sest on nii palju möödas, et ma nagu need detaile nagu ei mäleta. Aga see naine, kes Medanis elas, tema andiski mulle selle Meltari noorema venna. Meltari oli see, kes kirjutas selle raamatu, kes oli selle ärkamise sees, on ju. Ja nüüd ta käis alati neil külas, need kappide peal olid need pildid ka temaga koos, eks ju, fotod raamis sees. Ja siis tema andis mulle, see naine andis mulle selle tema noorema venna numbri Palisaarel, et kui me läheme Palisaarele, et Palisaarel on, temal oli see lastekodu või orbude kodu. Ta tegi seda. Ja siis ma helistasin selle nooremale vennale. Ja ütlesin, me tuleme teile sinna külla, on ja. Leppisime nad kokku,
aga siis, kui me läksime sinna Balile, siis vaata, ma olin kooliõpetaja ja ma ei saanud nagu suvalisel ajal minna, ma sain minna nagu koolivaheajal. Ja kui ma läksin koolivaheajal, siis kujuta ette, neil oli ka koolivaheaeg sel ajal. Nii et, olid nagu laiali seal, mõned lapsed olid, aga ma selle vennaga nagu ei kohtanud. See kahjuks nagu, et me ei trehvanud siis kokku samal ajal. Jah. Et aga see ärkamine oli nagu, ütleme niimoodi, et minu jaoks oli see vapustav ja need imed, mis seal nagu toimusid, see... Et need olid ikka päris. Jaa. Surnud ärkasid üles. Surnud ärkasid üles ja see, kuidas poisid, need samased Meltari, ta oli väike poiss ju, 10-aastane või 13 või mis ta oli tol ajal. Ja kuidas nad läksid nagu läbi džungli, kus Jumal ütles, et minge näiteks sinna vihmametsas on seal mingi küla on ja minge sinna sellesse külla evangeeliumi kuulutama, aga see on vihmaperiood ja Indoneesias, kui sul vihmaperioodil vihma kallab, siis ta ei tiputa nii nagu meil siin. Need, nüüd see terve detsember on tiputanud, on ju. Ta nagu kallab sul ikka nagu ämbrist, on ju. Ja vihmametsas niimoodi ja nad kõnnivad, ma ei mäleta, kas 8 või 10 tundi läbi selle vihmametsa. Ja nad jõuavad sinna külla ja nad on nagu täitsa kuivad, seepärast, et see koht, kus nemad kõnnivad, vihma ei saja. Ja see kuiv koht liigub koos nende poistega niimoodi. Ja nad jõuavad ja nad kõnnivad, ma ei tea, kas 8 või 10 tundi, palju nad kõnnivad seal, eks ju. Kõnnivad läbi vihma kuivalt. Ja siis jõuavad sinna külla, koputavad sinna ja need vaatavad veel, et kas te peidate vihmavarjusid, et kuidas te saate nagu täitsa kuivad olla, eks ju. Et, ja neid imest, kuidas poistele anti need iminapad, ronis nagu kärbes mööda puukoort, ronis üles, eks ju, suure puulatva riideid alla tooma, sest nad olid sõnakuulmatud Jumalale. Ja Jumal pani neile poiste need riided, pani puu otsa, nad ei saanud kätte. Ja siis palvetasid ja ronisid, poiss sai nagu iminapad ja ronis, nagu kärbes ronis puu otsa, eks ju, tõi oma riidede alla. Jah, seal ta räägib, kuidas ta seal keegi oli surnud ja haises juba, eks ole, ja siis nad läksid sinna tema ümber palvetama, on ju. Kuidas nagu iga selliseid huvitavaid asju juhtus ja need olid päris, vaata kunagi see raamat... See raamat oli Nõukogude ajal me lugesime seda. Oli 60-ndatel juhtus, see oli käsitsi siin kirjutatud, aga mina sain selle raamatu, Indoneesias, ma lugesin inglis keeles seda, eks ju. Et, nii et ma eesti keeles ei olegi lugenud seda üldse. Just. Et sina oled käinud seal ja sina ütled, et see värk toimuski. Et see ei olnud mingi... Ja ma olen nagu, ütleme, ma Meltariga endaga ei ole kokku saanud, tema vennaga... Aga kas ta praegu elab, seda me ei teagi? Meltari? Ma arvan, et ta elab. Veel? Ja. Kõrges eas? Aga tema vennaga ma suhtlesin, ma ei öelnud, et ta nii väga vana oleks olnud. Ma arvan, ta on 20 aastat must vanem võib-olla. Ikka 70 või peale, ma arvan. Ja. See Meltari on ja. Ja siis, aga kui ta 60-ndatel oli 13, eks ju, ikka 20 aastat, 70 peale niimoodi. Jah, polegi nii vana. Jah. Et aga need inimesed on nagu, need pole välja mõeldud, need inimesed on päriselt olemas, ma olen olnud nendes kodudes, need fotod on seal, eks ju, nendest inimestest, eks ju, et... Ma mõtlen seda, et selline võimas ärkamine ja ütleme surnute üles tõusmine ja kõik värk, ja see oli siis nagu islamimaa. Ja sellel ajal ka. Aga vaata nüüd, kui sa näitasid mulle see, mis ma ütlesin, et ma arvan, et see on Indoneesias on ju. Siis ma olen ise sellistel koosolekutel ka olnud. Ka seal, jah? Jakartas on see suur linnastaadion, mis on ehitatud Nõukogude Liidu rahadega.
Senajan või mis ta nimi ongi. Ja sellel staadionil ta on üks maailma suurimaid staadionid tegelikult. Seal on 100 000 istekohta. 100 000. Tartu linnas on 100 000 elanikku. Ja. Ühel staadionil on sama palju istekohti kui sellel. Kusjuures selle kohta tehakse nalja, et suur Euroopa võimas sõjaline riik Inglismaa on ja terve Inglismaa armee, kui sa võtad kõik sõdurid ja kõik ohvitserid ja kõik kokku on ja, siis nad kokku mahuvad ära ühele jalgpallistaadionile. Ja selline armee tahab minna Venemaa vastu sõtta on ja. Noh, ütleme see, et see, mis meile siin inimestele ähvardatakse, et kohe tuleb sõda on ja kohe nüüd tuleb sõda, bla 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 on ja tegelikult pole mõtet väga nende asjadega nagu ennast hirmutada lasta ja seepärast, et Euroopa on illusioonis ja ta arvab, et ta suudab Venemaa vastu sõdida, eks ju. Kui sinu armee mahub ära nagu ühele staadionile, siis mis asja sa nagu sõdid, eks ju. Ja seepärast, aga vaata see probleem on see, et miks meid hirmutatakse, on selleks, et hirmunud inimene on väga kerge nagu manipuleeritav. Ta on kergelt manipuleeritav ja ta annab ära oma vabaduse nagu väga kergesti. Täpselt nii nagu koroona kampaania ajal oli, et hirmutati, inimesed kartsid, ma suren ära. Ja nüüd riik ütleb, et ära karda on ja, et ma kaitsen sind. Aga mul on vaja, et sa annaks oma õigused ära. Et vaata, sinu kaitseks me teeme niimoodi, et ilma süstita sa ei saa kinno, ujuma, reisima, teatrisse on ja. Et see kõik on nagu sinu kaitseks. Ja praegu on niimoodi, et on vaja inimesi hirmutada. Et nad oleks nagu nii hirmul, et nagu Venemaa ei suuda nagu ära korrutada, et me ei taha rünnata Euroopat on ja. Meil ei ole see plaanis, me võime kirjutada teile nagu paberid, kõik niimoodi kirja panna. Aga nemad ütlevad, et ei, neid ei saa uskuda. Ei saa uskuda, eks ju, et aga see mõte on nagu see, et kui Euroopa riigi rahvad, inimesed on hirmunud, siis nad on nõus sellega, et me võtame õpetajate palkadest, me võtame päästjate palkadest, me võtame arsti rahadest, me võtame meditsiini rahadest, me võtame selle raha, me anname selle nagu sõjatööstusesse on ja. Jah. Ja siis on niimoodi, et mul on arvutis neid pilte, eks ju, kus on need ajakirja pealkirjad, eks ju, et Trump tahab vaherahu, aga see on kahjulik Euroopa sõjatööstusele. Nii on. Trump tahab nagu sõja lõpetada, on ja, aga see on kahjulik. Ja neile, kes toodavad nagu relvi, neil on see kahjulik, neil on kasulik, kui see sõda käib. Kuule, seal on veel muud asjad ka minu arust. No, seal on muud asjad, see korruptsioonivärk ka veel on ju. Ja. Kui sul sõda on, siis sa saad kõik selle ära peita. Ja. On ju. Praegu käib siin suur loputamine. Ja nüüd see tuleb tasapisi välja, eks ju. Ja. Aga ma tahtsin see staadionist rääkida, enne kui me mujale lähme on ja. Ja seal oli see pilt oli selle staadionist ja nüüd inimesed on seal on ja nüüd sa näed, seal on need tuled ja kõik niimoodi. Ja ma olen olnud selle nagu sees mitmeid kordi nagu. Ma olin seal Benny Hinn ikka. Hinn, jah. Jah. Kunagi oli koomik Benny Hill ja mul läks juhe kokku, et kumb oli kumb nüüd. Ja. Ma olen Benny Hinni staadioni koosolekutel olnud, ma olen kes on see Austraalia ülistusbänd see? Ja, Hillsong. Hillsongi seal olnud, seal olen olnud sellel mingi ülemaailmne noorte kristlik koosolekul on, Indoneesia oli kus oli Yonggi Cho, 80-aastane Yonggi Cho pidas jutlust seal.
Nii. Sellisel koosolekul olnud, korea keeles rääkis veel. Aga see oli nagu Indoneesias, eks ole? Jakartas. Nii. Ja siis oli ühe koguduse, tegelikult mitte koguduse, aga ühe konfessiooni jõuluteenistus oli sellel Senajani staadionil. Aga see staadion on nagu, ta on alumine ring ja siis on ülemine ring, eks ju. Ja see on maailma üks suurimaid. Näiteks Inglismaal mõned kuulsad jalkastaadionid, nad on niimoodi, nad on 60 000 kohta või midagi nii on. Siis seal Senajanis on 100 000. 100 000. See on ehitatud Nõukogude ajal Nõukogude Liidu rahadega. Tohutu suur staadion. Ja sinna mahub 100 000 inimest peale. Lihtsalt istuma ümberringi juba on ju. Istekohti on 100 000. Jah, aga keskele, kui sa tahad ja panna veel rohkem, jah? Ja kui sa tahad veel panna sinna nagu selle staadioni ala peale, Just. kus on see inimesed, siis sa saad veel rohkem, aga neid, mis on pealtvaatajate kohti, neid on 100 000 on ju. Ja nüüd näiteks üks konfessioon pidas iga aasta, ta rentis jõuluteenistuseks selle staadioni. Ja me käisime seal oma tütrega, käisime mootorrattaga. See oli siis Indoneesia kogudus, kristlik kogudus, jah? Ja denominatsioon. Jah. Aga seal ei ole nagu niimoodi nagu baptistid, Nelipühi kirik oli seal üks suurimaid 3,5 miljonit liiget või midagi taolist on ju. Need konfessioonid üle riigi on nagu suured, eks ju. Ja siis tavaliselt see trend oli nagu selline, et mõni suur pastor, nimega pastor siis, ta ei rajanud mitte uut kogudust, ta rajas uue konfessiooni. Tegi omale uued need, eks ju. Palju kogudusi, jah? Jah, kes olid tema all on ju. Ja tegi nagu uue konfessiooni. Ja ühes koguduses oli niimoodi, et oli siin mõned aastakümned tagasi, oli neli tugevat pastorit. Ja koos teenisid ja siis see, aga mina ei tea, kas nad läksid tülli või midagi, ühesõnaga nad kõik läksid laiali. Ja igaüks alustas nagu oma kogudusega ja nüüd on igal ühel mitte oma kogudus, igal ühel on oma konfessioon. Paljunes siis tähendab asi? Ja igal on oma konfessioon. Ja nüüd minu arust üks nendest on niimoodi, et ja nende konfessioon ka, neil on seal, võib-olla sul terve riigi peal on 1 miljon või palju sul neid on, eks ju, neid liikmeid. Ja siis ja nad rentisid nagu jõuluteenistuse, rentisid terve selle staadioni. Ja nüüd sa oled nagu seal ja see on tegelikult nagu inimesena hingeliselt on nagu väga ilus, kui sulle antakse need küünlad. Ja sul on staadionil ja vaata, seal läheb nagu kähku pimedaks, 6:30 läheb õhtul pimedaks, eks ju. Aga sul on soe ja siis sul antakse küünlad ja sul on 100 000 inimest, 100 000. Ja mitte nii nagu meil, et kuskil platsi peal on 1000 või 2000 inimest või niimoodi, aga 100 000 ja kõigil need küünlad põlevad on ja siis sa laulad nagu püha öö on ja. Ja siis sa mõtled, et Jumal on nii vägev, et seal oli siis nagu päris küünlad jõulude ajal neil käes, jah? Anti kõigile küünlad. Anti kätte. Aga et sa ei tilgutaks, siis minu arust anti niimoodi, et anti see mingisugune paber see anti, et sul on nagu niimoodi, et sa ei tilguta seda küünlavaha maha, on ja. Ja teinekord vist oli see, kas olid tol ajal, vaata Eestisse on ka tulnud, aga tollal me tõime neid Indoneesiast, nad olid odavad, siin nad on küllalt kallid, vaatsaks, et nagu elkurpulgad või murrad puruks, murrad niimoodi. Ja siis ta helendab, eks ju. Neid seal toodetakse, nad on odavad. Siin müüakse kalli rahaga, eks ju. Aga mis ma nagu tahtsin öelda on see, et nüüd kui sa seda asja vaatad, siis sulle tundub nagu, et kui nagu väliselt nagu vägev värk on ja. Aga kui see asi nagu ära lõppeb, siis need inimesed nagu lähevad laiali on ja igaüks läheb, kes läheb sööma, kes läheb oma toimetuste juurde, et sul ei ole nagu seal üldse mingisugust nagu
ma olen isegi näiteks Benny Inni või seal selle Hillsongi koosolekutel ma olen nüüd selle rahva hulgas, on ju. Ja sa näed seda nagu nüüd võtad selle mikrovõtte, et sa näed neid lähedalt, neid inimesi. Ja seal on nagu paljud, mõni, kes istub telefonis, Facebookis, kes istub nagu, mõtled, et miks ta üldse siia tuli, on ju. Et tal ei ole nagu absoluutselt mingisugust nagu vaimulikku huvi või niimoodi. Aga kui sa vaatad suurt pilti, ülevalt suurt, rahvamassid, on ju. Aga kui sa vaatad nagu lähedalt, siis mõtled, et nagu sa saad nagu hoopis teise pildi. Aga ma kujutan ette, et samas mulle nagu ilusad kogemused, huvitavad kogemused, aga vahest on küll niimoodi, et sa lähed sellele suurele koosolekule, staadioni koosolekule ja teed niimoodi, mis asi see oli, on ju? Nojah, ma mõtlen praegu selle Indoneesia ärkamise peal ikka, et selle Kupangi ärkamise? Jah, või see, millest meil Kupangi, jah, seal. Jah, et see mõjutas seda saart kõvasti vist, eks ole. Aga vaata, kui aeg läheb mööda, nii nagu Piiblis räägib ka, et on ju tulevad uued põlvkonnad, nad küll kuulevad võib-olla seda juttu, aga isegi ei kuule enam, ju sellest ei räägita ja juba järgmised põlvkonnad juba lähevad eemale. Ja. Üsna kiiresti, on ju nii? Tähendab, see laine tuleb, siis see on see tipus, on ju, ja nüüd, kui sa ei toida seda, siis ta nagu vaibub ära niimoodi. Vaata, räägitakse Lõuna-Korea kohta ju ka, eks ole, Jonkitsool oli seal oli nagu, ma mäletan kunagi, meil oli siin jutt, et päris suur protsent on ju Lõuna-Koreast on nagu uuesti sündinud kristlased. Aga nüüd nad räägivad, et see on päris nagu ära kukkunud, et igal asjal on omadus kõrgemast olekust minna madalamasse olekusse, on ju. Ja. See on nagu see termodünaamika teine seadus. Näiteks, minu isiklik kogemus Koreaga on niimoodi, et kui ma olen 2 korda käinud Koreas ja ma korea keelt niimoodi, ma ei oska lugeda seda hangulit, nende Korea tähestikku, eks ju. Aga minu isiklik kogemus on selline, et mind üllatas, see oli 90ndate lõpus, 97 ma käisin esimest korda, mind üllatas see, kui palju on nagu Koreas oli kogudusi, kirikuid. Ja neil on niimoodi, et nemad ehitavad nagu, kui sul on nagu säkene nagu see kirikutorn on ja mingisugune torn. Ja see on nagu kirikumaja, nad panevad siia mingi torni peale niimoodi. Ja nüüd siia torni otsa nad teevad säkse kasti, niisuguse 4 kasti. Ja siia kasti peale, siia äärde kirjutavad koguduse nime. Ja nüüd, kui sa oled, ja mind hämmastas see, et praktiliselt nagu ükskõik, kus kohas sa linnas oled, kui sa teed niimoodi ringi peale, siis sa näed 1, 2, 3, 4, 5 kogudust nagu. Ükskõik, kus sa oled. Igal pool on kirikud nagu. Mind üllatas, et nii palju, tegelikult ta on vist budistlik maa, on ja. Ta ei ole kristlik maa. Ja sest hinduistlik ta ei ole ja taoistlik ta ka ei ole, ta peab olema budistlik. Ma arvan, ta on budistlik. Kristlasi. Ja, aga ja nüüd küllalt palju kristlasi ja kogudused on mind jälle hämmastas on ja hommiku kell 4, kell 5 kogudustes palvekoosolekud, täis. Eks ju. Hämmastab see. Aga siis ma lähen sõidame sinna alla Busani linna, on ja. Busan on all Lõuna-Korea poolsaare siin all lõpus. On Busani linn, suuruselt teine linn Lõuna-Koreas, Seouli järel. Ja hommikul tõusime üles, mulle meeldib, ma käin palvetamas, eks ju.
võtan piibli kaasa, ma lähen hommikul palvetama tee äärde ja tead, need autod seisavad tee ääres linnas, eks ju. Ja need autoakende klaaside vahele on pandud reklaamid, säksed nagu mängukaardid, niisugused väiksed, eks ju, värvilised ja need aknaklaasid ja kõik need on niimoodi autodel nagu täis pandud niimoodi, ääred, kõik. Väljastpoolt. Surud nagu paberi, nagu need mingisuguse nagu umbes natukese suuremad kui need meie pangakaardid või niisugused. Aga nad on õhukesed papist, eks ju, ja siis surgatakse sinna akende vahele. Kollased, punased, kõik tead värvilised, hästi värvilised. Ja lähen mööda tänavat, kõik on täitsa täis. Ja siis nad vedelevad, neid vedeleb igal pool tänava peal ka. Ja tead, mis need on või? No. Prostitutsioon. Mis asja? Jah, prostitutsioon. Kutsuvad nagu siin. Tähendab, õhtul ei ole, lähed magama, on ja. Hommikul ärkad üles, ma lähen hommikul palvetama, tänav on täis. Seda reklaami siis? Seda reklaami. Nii. Ja see on Lõuna-Korea? See on Lõuna-Korea. No võt. Jah, et selliseid asju juhtub, et on teatud nagu sellised ärkamise ajad, eks ole, kus suur hulk rahvast tuleb usul, läheb aeg mööda, ega sellest on ju nüüd ka möödas. Jonkitsoon kui mina olin Indoneesiast, oli 80 peale, ta oli ikka täitsa vana juba. Ja. Me tegime Jonkitsoo koosolekust isegi otse ülekannet siin aastaid tagasi juba, kui ta oli Rootsis. Siis ta muidugi, seal ta ütles, et ta kavatseb elada 120 aastaseks, aga et ülevalt poolt arvati, et kaua sa ikka siin maa peal oled. Kas ta on lahkunud? Ja. Jonkitsoo on küll lahkunud, jah. Ja. No vaata, päevade arv ei ole meie käes. Ei ole, jah, sa võid mõtelda ja tahta küll, aga ütleme, tema koguduse fenomen võib-olla oli see, et see oli nagu kodukoguduste liit või seal oli nagu, ja seal olid, ütleme, sellised palvekoopad ja tohutu palvetamine käis ju ka seal, eks ole. Aga kodukogudused, et selline värk, aga kui me veel seda Meldari värki nagu meenutame, ma mõtlen seda, seal ta kirjutas oma raamatus ühe huvitava seiga veel, kus ma ei tea, kas need olid need noored või kes olid, et nad läksid kuskile nagu kirikusse. Aga ma ei mäleta, mis kirik, ta oli mingi ortodoksi kirik või selline, kus on igasuguseid pühapilte ja värki, mäletad, seal raamatus oli jutt. No räägi edasi. Et nad läksid sinna kirikusse, see oli täis, ütleme selliseid, mida inimesed kummardavad, ütleme kujud ja värgid kõik, eks ole. Ja siis oli nii, et nad käskisid need tuua kõik sinna pörandale kokku kuskile. Ja siis taevast tuli ja põletas need ära. See oli seal raamatus. Seda kohta ise praegu ei mäleta, aga sina mäletad. Sest mul terve raamat ei ole meeles, aga kui ma... aga et huvitav, ütleme, kui see kõik on tõsi, mis seal juhtus, on ju surnud, ärkasid üles ja sellised asjad, et ega selline ebajumala teenistus ka siis nähtavasti jumalale ei meeldi, et inimesed kummardavad kujusid. No Piiblis Jumal nimetab ebajumala teenistust abielu rikkumiseks, eks ju. Ja Jumal on püha Jumal ja ta ei salli enda kõrval ebajumala teenistust, ükskõik millisel kujul. Olgu ta siis paali kummardamine või mingisuguse muu pühaku kummardamine. Või pühapiltide kummardamine. Ja need kõik veeti sinna kokku. Ja nii nagu oli seal vist, kus seal oli samamoodi, et kui taevast tuli ja põletas ära need, mäletad, seal Vanas Testamendis oli üks selline koht. See kui Eelia, jah.
jah, selle ohvrile tuli valas vett peale, jah. Aga vaata, siin on vaja ka, ühelt poolt on Jumal mõistab selle üle kohut ja tema, ega ta ei taha, ta tahab, et ta ütleb, et ma olen püha vihaga Jumal, on ja. Jah, Jumal on armastus, on ja, aga Piibel ütleb, et ta on ka püha vihaga Jumal. Jumal on kättemaksja Jumal, Jumal on kohtumõistja Jumal. Ja sellepärast vanad see, kas see on õpetussõnad või, ütleb, et Jumala kartus on tarkuse algus. Et see ei ole see, et ma kardan teda kui ütleme sellist isa, kes mulle kohe peksa annab, on ja. Aga see on püha Jumala kartus, eks ju, Jumal on püha. Ja see ei tähenda, et kui tema mind armastab, et ma nagu võin teha, siis kõik elan, kuidas tahan, on ja. Ja nüüd, ja seepärast ongi niimoodi, et Jumal ei salli oma kõrval, terve Piibel on seda täis, et ta ei salli oma kõrval ebajumalaid. Ja ebajumal on põhiline, mis inimesel, kui ta ei ela koos Jumalaga, siis ta igal juhul, ja ma arvan, et see on inimesele sisse, ütleme, mitte programmeeritud, aga Jumal on loonud inimese niimoodi. Jumal on loonud inimese niimoodi, et ta vajab Jumalat. Ta vajab Jumalat. Ja, aga kui inimene läheb nagu päris Jumalast ära, siis see vajadus talle ikka jääb. Ja nüüd ta loob omale, ja kuna temal on kuna inimene on loodud elama koos Jumalaga, aga ta ei ela koos Jumalaga, siis ta konstrueerib ise omale Jumala, keda ta siis kummardab. Ja nüüd, ja sellest saabki temale see ebajumal, ükskõik millisel kujul see ebajumal talle siis on nagu. Mõnel on ta püha pilt, mõnel on ta raha, Piibel ütleb, et raha on ja, te ei saa kummardada kahte isandat, eks ju. Väga paljudele see on see materiaalne, see nähtav on ja. Aga ta võib olla ka nagu vaimsel kujul, ütleme, kõik need ebajumalad, mida siis kummardatakse, eks ju. Kambodžas on, vaatasime budismis, seal oli niimoodi, et iga eramaja ees oli väike see postament ja siin oli niisugune alus, katus oli peal ja sinna pandi iga hommik, pandi viirukit suitsema ja pandi ohver sinna, mingi toitu, apelsine või banaane või midagi. Ja neid pandi nagu kurjadele vaimudele iga hommik, et nad ei teeks sellele majale või sellele perrahvale kurja nagu. Tähendab inimene, kujutate, inimene nagu elab terve elu, elab hirmu all ja ta peab tooma nagu kurjadele vaimudele ohvri iga päev, et nood talle nagu kurja ei teeks, eks ju. Jah, päris huvitav. Aga nii või naa, ebajumal on ta igal juhul, on ju? On, jah. Meil on, ütleme, tulevad igas nii-öelda kristlikud ebajumalad on samamoodi, on ju. Mida inimesed kummardavad. Kas või see sama, et ma panen omale risti kaela, on ja, või mingisuguse muu asja, on ja, kes ei usu Jumalasse, paneb omale mingi kivi kaela, see kivi kaitseb mind, on ja. Näiteks, nüüd kristlane paneb omal risti kaela, ma ei räägi mitte kõikidest, aga ma räägin, et kui, mõni on võib-olla niimoodi, et see rist kaitseb mind, on ja. Selline uskumus äkki, jah. Lihtsalt ebausud. Ega see midagi paha ei ole, kui inimene omal paneb selle ei, ta võib ka olla niimoodi näiteks, et sümboliseerib, et ütleme näiteks, et ma olen kristlane. Ja mulle meeldib näiteks võõraste inimestega suhelda. Mul on küllaltki kerge võõraste inimestega suhtlema hakata. Ma üldiselt hakkan ka näiteks poes peaaegu kõikide kassapidajatega ma räägin midagi. Peaaegu kõikidega. Peaaegu alati. Mulle meeldib. Ja siis, ja kui ma näen, et näiteks kassapidajal on rist kaelas on ja, siis ma küsin talt, mis kogudusse kuulud on ja. Vahest nad ehmuvad ära, mis kogudusse, ma ütlesin, et teil on rist kaelas. See on mingil teisel põhjusel on ja.
aga see võib, vaata, see võibki olla nagu sinu usu tunnistamine. Nii nagu usklikud panevad omale selle kalamärgi või mingisuguse kleepsu panevad auto peale või. Et ma tunnistan oma usku. Näiteks nüüd oli, ma tulin Saaremaale, eks ju, ja vaatasin, et see sinine praam teil, Jõmmu või mis ta on, Jõnn või Sõnn või? Mis ta nimi on, ma unustasin ära. Ei, siukest nime ei ole. Sinine praam. Aita öelda, õ-tähega on seal nüüd. Tõll. Jah, tõll. Miks ta tõll ei ole? Vaata, see on mingi, on ju suur tõll, on mingisugune, jah? Jah. Oli. Jah. Ja seal on jõuluaeg. Nii. Jõuluaeg. Ja siis sinna ette, seal selle poole, selles otsas, mis Kuivastu poole sõidab, on ju, mitte Virtsu poole. Kuule, need otsad on vahetuvad kogu aeg. Ma ei tea, ühesõnaga nad ei keera ju ringi. Ei, nad ringi ei peagi keerama. Ja, nad sõidavad edasi. Nii. Ja nüüd see ots, mis Kuivastu pool läks, ühesõnaga, ma ei tea, kas teises otsas ka oli, aga selles otsas oli kuusk pandud. Ja kuuse juurde oli pandud lauakene ja laua peal oli ilus hõbedane surraamat ja alguses ma mõtlesin, et keegi klient läks vetsu või midagi, sõitja, jättis oma luuleraamatu siia, aga siis ma võtsin, et aga äkki see on see külalisraamat nagu, külaliste raamat. Ja võtsin lahti ja vaata, kui palju teil rahvast sõidab ju kogu aeg. Jaa. Nii, aga sinna ei olnud väga palju kirjutatud, 2-3 lehekülge oli. Oligi külaliste raamat. Oligi külaliste raamat. Ja siis ma mõtlesin, et ma olen usklik inimene, et ma jagan midagi nagu Jumalast, eks ju. Et võib-olla keegi loeb või ma jagan oma usku. Ja siis ma kirjutasin sinna selle salmi, et vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, mis saab osaks kõigile rahvale, sest teil on täna Taaveti linnas sündinud õnnistegija, kes on Issand Kristus, eks ju. Ja siis ma kirjutasin sinna väikse jõulumõtte ka juurde, neile, kes loevad, palvetan, et Jeesuse Kristuse nimel täna, homme, järgnevatel päevadel, et Jumal saada sinna inimesi, et kellel on võib-olla just seda sõnumit vaja, on ja. Ja kui ta sõidab sinna Saaremaale või sa sõidab Virtsumaale ja ta loeb, et juhida sinna selle juurde, see on see, mis mina teha sain, on ja. Ja võib-olla keegi loeb, keegi nagu saab õnnistatud sellest. Võib-olla kellelgi on vaja seda nagu seal, aga ma andsin nagu oma panus, et ja samamoodi on see, kui sul on see rist kaelas, võib-olla on see sinu usutunnistus. Et mina usun, et Jeesus on surnud minu eest risti puhul ja andnud mulle igavese elu. Just, nii on. Aga mul tuli praegu selline, vaata, me oleme lugenud nagu, päris mitmest sellisest suurest ärkamisest, eks ole, mis on olnud. See Indoneesia, siis on veel kirjutatud raamatud näiteks Argentiina ärkamisest. Argentiina, siis see Saksa mees, eks ju, Reinhard Bonke, kui ta tegi seal Afrikas on ja. Ja. Aga vaata, huvitav, et see, kus sina käisid, eks ole, seal, et selline tunne, kui sa lugesid selle raamatu algust, kuidas see pihta hakkas, on ju, see oli kuskil kirikus. Ja. Järsku rahvas nägi, et kaugelt nägi, et kirik põleb. Jooksid kohale ja mis seal kiriku sees toimus, et see oli vist minu arust selline tüüpiline tavaline, ütleme nagu meil Luteri kirik võib-olla. Ja, seal oli nagu kas üle tänava oli 2 kogudust. Üks oli selline evangeelsem või selline nagu karismaatilisem kogudus, kus lauldi nagu niisuguseid rõõmsamaid laule ja ülesehitavaid laule, inimesed olid nagu elavamad, aga see Meltari oli nagu ületee teisel pool kirikus. Ja see koguduse teenistus, ta ütles, ma ei mäleta enam, ma ammu lugesin, aga see emotsioon on mulle meelde jäänud, et see oli nagu kuiv nagu saepuru, on ja. Seal nagu mitte midagi ei toimunud.
sellist nagu elavat, see oli nagu kuiv, nii kuiv, kõik krõbises, eks ju. Ja äkitselt nagu Jumala ärkamine lihtsalt nagu kukub sulle pähe. Aga ei kuku mitte sellesse elavale kogudusele pähe, kus kiidetakse ja lauldakse. Ja. Vaid kukub pähe sellele kuivale, krõbisevale saepuru kogudusele. Ja äkitselt on seal niimoodi, et ja tuleleegid niimoodi, et inimesed, ärkamine on. Vaid nad vaatavad, tulekahju on. Hoopis. Ja nad jooksevad, mitte lihtsalt ei jookse vaatama, nad jooksevad veeämbritega, et kustutama minna. Ja sealt algas ja nüüd see Meltari oli siis ise noore teismelisena oli see, raamatu autorina oli siis see osaline seal, kes läbi nende aastate, kui see ärkamine oli, oli selle sees. Jah, aga vaata, kudamoodi seal see, mis seal kirikus sees toimus, eks ole, et seal oli isegi, ma ei tea, kes need pastorid või kes need tegelased, need vaatasid suurte silmadega pealt, mis toimub. Nende jaoks oli see nagu, täiesti uus asi. Et inimesed hakkasid seal võõrastes keeltes rääkima ja vaata, siuke asi juhtus. Et jah, aga ma mõtlen nagu selles mõttes, et see tundub nagu hakkas täiesti lambist. Tähendab, et ei olnud Argentiina ärkamise kohta on pikk eellugu ka seal, kuidas seal inimesed, kuidas mingis koolis nagu Jumala vaim langes ja nad palvetasid, seal on ju hästi pikalt. Ja ütleme Argentiina pärast üldse. Ja oli erinevaid kohti, kus selline nagu eellugu oli olemas. Aga selle kohta nagu ei teagi midagi, lihtsalt lambist. Lihtsalt, jah. Lihtsalt nad ei oska öelda, miks see nagu niimoodi juhtus. Aga võib olla mingisuguste palvete peale, Jumal teab, eks ju. Miks ta sinna selle andis on ja. Aga siin Saaremaal ma tean ka oli, kas 70-ndatel või 80-ndatel, kuna still ärkamine oli siin. No meil oli... kuna teie oma see punt, kes siin kõik siin praegused pastorid äratatud saite. Aga vaata, ka sellega on meil sama. Meil on erinevaid asju olnud siin, jah. Aga ka ikka on niimoodi, et sul on mingi laine on mingi kõrgpunkt ja siis ta hakkab vaikselt sul vaibuma niimoodi ja vaibub ära. Ja vaata, nüüd ongi see, et ja nüüd, kui see on nagu see vaibumise aeg, nagu läheb nagu ja nüüd sul ei ole enam neid laineid või meri on vait ja maga on ja. Ja siis korraldatakse neid ärkame koos, ütleme ärkame järjest, nagu neid püütakse seda nagu seda uuesti õhutada seda üles kutsuda. Aga see polegi niisama, et... Aga see ei ole, vaata see ärkamise mahatoomine, see ei ole ka niimoodi, et lased sõrma nipsu ja davai, nüüd on kohal on ja Jumalal on ilmselt mingisugused tingimused, mis on vaja nagu täita. Ja kui tingimused on täidetud, siis see tuleb sul taevast alla, kui ei ole täidetud, siis see ei tule ja maa peal on nagu vaata nagu arvutiprogramm on et kui sul on mingi viga sees, siis ta ei tööta korralikult, jookseb kinni, nagu öeldakse. Et paned selle käima, aga ta ikkagi nagu jääb kinni või midagi. Ma täna hommikul panin auto sooja ja mõtlesin, et ma lasen selle auto nagu mootorit natuke soojendan. Võtsin käigu välja, tõmbasin käsipiduri peale ja võtsin käigu välja, vaatasin, et käsipidur jäigi peale. Lasen lahti ja hoob käib nagu vabalt, eks ju niimoodi, tühja. Ja mingi probleem on, eks ju. Ja vaata, sama on niimoodi, et kui meil on inimeste asjad, siis me saame nagu ära tuvastada, et mis on probleem ja ma nagu likvideerin selle ära. Või näiteks, kui õpilane saab 2 või 3, küsib õpetaja käest, et miks ma selle matemaatika kontrolltöö nagu 2 sain. Ta ütleb, et sulle nii palju vigu sees. No anna mulle see nagu see töö. Ma vaatan, eks ju, näe 10 viga, siin, on ja. Ja nüüd see õpilane õpib ära, parandab need ära, ütleb, ma tahan uuesti teha selle töö.
ja siis õpetaja annab uue töö ja siis ta teeb ära, ta saab 5, on ju. Aga Jumalaga me nagu ei ole niimoodi, et Jumal näitab, et näe, siin on vead, on ju. Ja kui sa need vead ära parandad, siis sul tuleb ärkamine, on ju. Me peame otsima, aga teisest küljest Jumal nagu on öelnud, et ela selle järgi. Jah. Ja nüüd, aga kuskil on vead sees, kuskil on nagu mingi takistus, miks see miks asi lahti ei lähe. Jah, miks ta nagu lahti ei lähe ja vaata huvitav on see ka, et kuidagi kas need linnukesed olid nagu kõik ära tõmmatud seal kupangis. Et ta äkki nagu taeva avanes, on ja selle kuiva koguduse peale valas ja kõrvale ei andnud. Mul isegi ei ole meeles sellest seda kõrvalkoguduse juttu. Jah, seal kõrval oli teine kogudus, aga see ärkamine langes ühe koguduse peale, mitte teise peale. Et oleks nagu võinud ju mõlemale anda seal. Ei, seda küll, aga ma arvan, et eks see teine kogudus sai ka sellest osa lõpuks ju. Kujuta ette, kui sul on üle tänava, on ju. Jah. Teil on siin, ütleme näiteks on rahukogudus on ühel pool tänavat ja metodisti kogudus on teisel pool tänavat. Nii. Ja nüüd oletame näiteks, et kumb teil kuivem on. Ma ei taha. Sellel on lootust, on ju. Jah, et see, kes on kuivem, sinna langeb näiteks tuli. On ju, Jumala tuli. Ja. Ütleme näiteks, ärme hakkame spekuleerima, ühe peale langeb, on ju. Ja. Siis kujuta ette, et nagu, mis nüüd teisel pool tänavat inimesed võiksid teha. Eks nad jooksevad... jooksevad ämbritega kustutama, on ju. Seda küll, aga lõpuks nad jooksevadki kõik sinna kirikusse. Kujutan ette, on ju. Ja sel juhul jookseb ka kogu Sion sinna, sest need ei ole ka kaugel, on ju. Ja linnakogudus ja siis ma kujutan ette, siis hakatakse Tallinnast, Tartust, Pärnust, Narvast tulema, Riiast võib-olla, eks ju. Ja see on imelik, et hakkavadki. Vaata isegi, vaata meil on ju teada praegu ütleme sama, mis juhtus näiteks Ameerikas on ju, kus see ülikoolis mingi ärkamise värk hakkas pihta. Mäletad? Ja kus hakkas sinna inimesi kogunema. Oli ju. Ja see pani kogu linna nagu sellise elu keeras nagu tuksi. Nii palju rahvast tuli. Ja selle ülikooli, ma ei tea, kas see oli mingi metodistide ülikool mingisugune, et nad olid sunnitud selle lõpetama. Ärkamise? Jah. Nii. Isegi. Aga see oli alles hiljuti ju. Mõni aasta tagasi. Seda ma ei ole kuulnud. Et see pani Ameerikas ühes väikeses linnas, eks ole, kus hakkas tulema rahvast. On ju. Huvitav, et ikkagi, kui me sedamoodi vaatame, siis kui natukene toimub sellist nagu Jumala kohalolekut või vaimu liikumist, see veab rahva kohale. Vaata, tänapäeval on niimoodi, kui oli Olevistes oli Efata ärkamine, eks ju. Ja. Siis üle Venemaa sõitsid kohale, aga tol ajal ei olnud internetti. Kuidas näiteks see, kes oli seal Krasnodaris või kes oli seal mingisuguse Sufa linnas, on ju, kuidas tema kuulis, eks ju. Tol ajal ma kujutan ette, ei olnud ka pildiraadiot. Oli küll. Oli, ja et kuidas nemad seal Tufa või Krasnodari linnas... Nad tulid nägemuste peale. Vot. Nägemuste peale tulid, on ju. Ja. Aga vaata, tänapäeval ei ole vaja nägemust, sest tänapäeval on internet. Info levib kohe. Levib sul sekunditega, on ju. See sama saade, mis me praegast teeme, sa võid seda vaadata sealt samast Argentiinast või minu arust Antarktikast või üksta kõik kust kohast, on ju. Sa võid seda laivis otse ülekandena vaadata. Ja nüüd ongi niimoodi, et kui kuskil midagi toimub, on ju, ja kuna nagu küllaltki vähe toimub, siis ikkagi neid nagu selliseid on nagu kaks gruppi inimesed. Ühed, kes on nagu näljased Jumala järele, aga teised, kes jooksevad lihtsalt nagu joostaks ühelt koosolekult teise, et midagi, mingi huvi või mingisuguse põnevuse pärast või niimoodi. Vaata, Jeesusel käis ka väga palju rahvast järele, eks ju. Aga
aga Jeesus ütleb, et see, et sa käid koosolekul iseenesest ei ole mingi mõõdupuu. Sest ta ütleb, et see tähendamissõna kõlvajas, ta toob ära kohe selle põllumaa tüübi, see on teine, kes on kaljupealne. Et lahe on ja kasvab tah. Aga kui läheb päike hakkab kõrvetama, tuleb päevapalavus või ütleme, su elul lähevad jalatallad aetakse kuumaks, on ja. Siis nad loobuvad kiiresti. Ja vaata nüüd Jeesus on, et ühelt poolt me ootame nagu sellist nagu ärkamist. Et me tahaksime niisugust, et need rahvamassid on koos ja 100 000 ja seal nende küünalde ja taskulampi, nende telefonide lampidega kõik me laulame ühes koos ja tänu Jumalale. Me tahame nagu seda tunnet. Ja. Aga Jeesus ütles, et aga minu nime pärast hakatakse teid kogudustest välja viskama. Keda? Jeesuse jüngreid. Ja teid hakatakse kogudusest välja viskama ja seda me ei taha. Seista näiteks nagu tõe eest. Seda me ei taha nagu. No. See, kui sul on kui sa ei saa näiteks tööle, sind ei võeta tööle mitte sellepärast, et sa ei oska, vaid sellepärast, et su maailmavaated ei sobi meile. Jah, ja see juba on Eestis olemas. Sa oled näiteks sa oled lamemaalane, sa oled antivakser, on ja, sa oled kristlane. Ja. Ja sulle öeldakse, et võib-olla ei öeldagi midagi, aga sind lihtsalt ei võetagi tööle näiteks. Lihtsalt selle pärast, sul on oskused olemas, aga sind ei võeta su maailmavaate pärast. Ja siis on, niisugused asjad, eks ju. Järjest rohkem sind survatakse ja nüüd me nagu ühelt poolt me tahaks, et ärkamine ja kõik massid ja kõik niimoodi. Aga Jeesus ütleb niimoodi, et see ei ole ainult ärkamine ja laulupidu, vaimulik laulupidu. See on tegelikult see, minu pärast hakatakse teid kogudusest välja viskama, teid tapetakse ja antakse au Jumalale. Teid visatakse vangikongidesse. Nad arvavad, et nad annavad sellega au Jumalale. Annavad sellega au Jumalale. Ta ütleb, et ärge kartke, kui teid vangikongi pannakse. Et kas me oleme nagu, me ütleme, lahe on ja, aga kas me oleme valmis maksma nagu selle hinna, et ma veedan oma näiteks järgmised 10 aastat või 20 aastat ma veedan vanglas. Tartu vanglas, Tallinnas, ma ei tea kus kohas. Mitte sellepärast, et ma olen kellegi maha löönud. Mul on arvutis on terve nimekiri näiteks Prantsusmaal. Ma ei tea, seal internetist salvestasin omale. Prantsusmaal, demokraatlikus, kus on sõnavabadus. 20, ma ei tea, ma arvan, et see on 20 nime. Kõigil on süüdistus, kus on kohus on käimas, kus inimesed tahetakse vangi panna. Mille eest? Mingi sotsiaalmeedia kommentaari eest. No see on Inglismaal veel hullem. Ja, Inglismaal on praegu niimoodi, kus jälle mul on nagu graafik, kus noored põgenevad Inglismaalt. Mis vanusegrupid seal on niimoodi, et vaatad, et sisse nagu immigratsiooniga tuleb sisse, eks ju. Islam tuleb sisse. Islam tuleb sisse ja nüüd ameeriklased ju ütlesid, kes see oli Ameerika mingisugune tipp-poliitikuid, ütles, et mõne aasta pärast, võib-olla jah, et mõne aasta pärast võib olla niimoodi, et mitmed NATO ongi nagu põhiliselt Euroopa, et mitmed NATO riigid võivad olla nagu mõne aasta pärast moslemi riigid, eks ju. Ja nad ei kanna enam üldse seda väärtust süsteemi, milleks... Moslemi riik saab äkki tuumariigiks näiteks. Tuumariik saab moslemi riigiks. No jah, ütleme nii. Või siis moslemi riik on äkitselt NATO riik, on ju. No näiteks. No Inglismaa liigub selles suunas ikka vägevasti. Ja selle tõttu, et nüüd
moslemid tulevad sisse, aga inglased põgenevad ära. Inglismaalt väljaränne on juba nagu meeletu. Ameerikasse. Ära Inglismaalt. Ja põhjus on see, et inglased, noored inglased, tead kui palju on Inglismaal, kus need sisserändajad orjastavad Inglismaa noori seksiorjususse. Ja valitsus hoiab silmad kinni. Jah. Jah. Ja kui sa piuksud, siis sind pannakse vangi. Sind pannakse vangi. Täpselt. Mõttepatu eest. Just. Et sa mõtlesid valesti. Need on need meelsusvangid, mis ma mäletan omal ajal räägiti siin nagu Nõukogude Liidu kohta, eks ole. Aga vaata. Siin on meelsusvangid ja siis... Ja. Aga lasta olla. Ja. Lasta olla. Kas me usklikena, me otsime ärkamist, on ju. Kas sa oled valmis, et sa veedad oma selle elu seal vanglas? Oma kristlike veendumuste pärast. Et sa ei saa elada siin seda elu, mida sa tahaksid elada. Et kogudusse tuleb sisse teine õpetus on ju hoopis. Ja sa seisad, oled sa valmis seisma valju ütleme oma häälega, ütled, et see on vale. Ja sellega ähvardatakse, et sind mingil moel elimineeritakse vangla või ükskõik mingil muul moel on ju. Jah, vaata sellise, kuidas me nüüd ütleme, sellise küsimusega praegu ma arvan, et me teeme ühe väikse vaheaja või vaatame, mis edasi saab. Eks ole, meil on siin olnud, varsti saab 2 tundi täis juttu, et siis vaatame, mis edasi saab, äkki me tuleme veel tagasi. Nii et aitäh sulle, Egon, ja kohtume.